dibeli sama kolam panas pembayarannya. Ini tadi kita pembayarannya totalnya bertiga tuh 145.000 camping. Ada playgroundnya juga, cukup luas playgroundnya. Nah di depan sana ada tempat tenangnya. Tempat tenangnya itu airnya air belerang kayaknya, jadi tidak berwarna biru. Airnya tidak begitu jernih, tapi airnya terlihat sangat panas atau hangat. Di sini juga ada restoran kalau kalian tidak mau masak. Oh iya, di sini juga ada villanya kalau kalian tidak suka camping. Nah ini restorannya guys, teman-teman. Nah di ujung sana nanti ada villa-villanya gitu. Di sini juga ada mini zoo ternyata. Tapi tiket yang sebelumnya belum termasuk mini zoo ya. Nah ini di sini ada villa-villa kecil gitu loh. Ini ada villa-villanya. Villa-villa. Di sini ada mini zoo. Lalu ada petik strawberry juga. Dan di depan sana ternyata ada danau yang bisa pakai sepeda air gitu loh. Nah sudah ramai sekali tuh, banyak yang camping. Udah ini kita kayaknya nggak kemudian deh yang di bawah. Halo, sekarang kita camping. Ini suasana di dalam tendanya. Dikarenakan hujan, situasi malam ini sekarang jam berapa? Jam 7 malam. Suasana hujan, jadi kita masak-masak di tenda. Nah, ini si bocil lagi makan apa nih? Lagi makan cookies. Kita masak nasi dulu di tenda guys. Hai, sini bilang dulu dong ke kamera dong. Ini suasana di dalam tenda di malam hari. Ini ke pinggirin. Aduh. Ke pinggir tuh di sana tuh, ke pinggir kamu sih cuma. Diam nanti kesini. Nah, ini lagi masak nasi. Di sana sangat gelap sekali hutan. Kita lagi di mana, Dek? Camping.
Campingnya di mana kita? Ini hutan deh. Di hutan deh. Di apa namanya? Di Ciwidey. Ya. Dingin nggak? Hari ini hujan dan angin besar. Badai. Ini tuh di daerah hutan. Kondisi tenda kita tertembak angin, lihat guys, kegelebugan anginnya. Dan ini anak kecil, ini tempat tidur kita. Tempat tidur kita berantakan. Ini kunci. Ini tempat tidur kita. Kita masak dulu, masak nasi. Masak nasi ini didiamkan berapa menit? 20 menit dengan api kecil, oke. Nanti kita lihat hasilnya. Halo. Lihat guys. Anginnya besar. Lihat tuh, Badai. lihat. Itu nah. Oh. Nah, sekarang kita lagi bikin apa? Bala-bala guys. Oke. Bikin bala-bala guys. Ini balanya digoreng, masak. Nah, ini adonannya. Karena kita nggak punya apa namanya? Apa ya? Kenapa kamu Nggak tahu. numpahin apa? Enggak. Ini belum apa? Berapa sih? Nah, ini apa? Apa? Ini sate apa? Sate marshmallow. Marshmallow. Punya siapa sate marshmallow? Nah aja. Nanti bakal ada. Bakal. Dah. Dah ada lagi. Ini Apa itu teh? kan yang udah potong, ini yang ada potong. Ini dulu. Sudah matang belum? Wah, nanti tubuh kering. Bentar lagi. Enak. Nah, sekarang kita makan guys. Ini makan di tengah suasana angin kencang sekali. Kayak woki. Enoki. Makan sama apa dek? Nggak tahu. Tahu ini, tahu ini, tahu ini. Tahu bala-bala. Belak. Bala-bala sama Om ya. tom yum. Wow. Guys, anginnya ini masih angin besar sekali. Lihat tenda kita. Ya, kita ternyata nasinya masih terasa beras. Jadi gimana dong kita makan nasi? Jangan ditutupin atuh. Makan dulu deh, Dot. Nah, ini tenda kita. Lihat, tertebak angin tendanya. Hai. Lagi apa kamu?
ke bawah lagi. Ini musolanya. Kita ke bawah lagi. Itu toiletnya guys. Kita ke bawah lagi. Toiletnya air hangat, lumayan bersih. Kita ke situ yuk. Yuk, jalan. Hati-hati ya. Itu sendalnya. Ayo. Kita ke belok. Sana juga masih banyak tenda. Ini kesalahan kita. Gerak ya. Awas itu Pak, itu jalannya jelek. Sini aja ke sini. Sini.